La soga crujía contra el viejo álamo como el último aliento de un moribundo. Elisa Dos Ríos colgaba allí, con las puntas de los pies a centímetros del polvo, su cabello negro derramándose sobre la áspera cuerda de cáñamo que le mordía la garganta. 23 años, nacida de madre cheyenne y padre blanco que desapareció antes de que ella respirara por primera vez, siempre había sido demasiado de una cosa para la otra. Los hombres que la arrastraron desde la pequeña escuela al borde del rancho Barceta la habían llamado sangre mezclada como si fuera una maldición. La llamaron ladrona, mentirosa, bruja que envenenaba el ganado con sus costumbres indias. Nada era cierto, pero la verdad nunca había importado mucho en Crooked Fork, Wyoming, en la primavera de 1887. Una docena de jinetes formaban un semicírculo sobre sus caballos, los rostros ocultos bajo los bordes de los sombreros. Uno de ellos, un capataz llamado Pique, escupió tabaco y dijo lo bastante alto como para que todo el territorio lo oyera: déjenla colgar hasta que los cuervos se eduquen. Luego dio un talonazo a su caballo y los demás lo siguieron, riendo como muchachos que acaban de ganar una apuesta. El viento se llevó su polvo y solo quedó el crujido de la soga, el zumbido de las moscas y la muchacha girando despacio bajo el calor. Fue entonces cuando Caleb McCann apareció por la loma. Tenía 34 años, ancho de hombros, estrecho de caderas, con el rostro curtido por años de sol y de pena. Decían que había vuelto de la guerra entre los estados con la mitad del alma perdida, la otra mitad la guardaba bajo llave tras unos ojos grises y silenciosos. Era dueño del Lesiam, 30,000 acres de los mejores pastos que llegaban hasta las montañas, y lo manejaba solo. Sin esposa. Sin hijos. Solo una cocinera llamada Soledad y 100 cabezas de ganado cornilargo que no hacían preguntas. Caleb vio primero a la muchacha como un fruto extraño colgando del árbol de su abuelo, el que plantaron el día en que Wyoming se convirtió en territorio. Luego vio su rostro, magullado, sangrante, pero aún hermoso de una manera que hizo que algo dentro de su pecho se quebrara como hielo de primavera en el arroyo. No pensó. Solo espoleó a su gran caballo alazán, sacó el cuchillo Bowie de la bota y de un solo tajo limpio cortó la soga. Elisa cayó como un saco de grano. Caleb la atrapó antes de que tocara el suelo, su peso ligero doblándose contra él como si siempre hubiera pertenecido allí. El lazo le había desgarrado la piel del cuello, roja y en carne viva, pero respiraba, superficial, entrecortada, viva. La acomodó sobre la silla, montó detrás y le rodeó la cintura con un brazo para sostenerla. Luego miró al cielo vacío donde había desaparecido la turba del hinchamiento y dijo, lo bastante fuerte como para que el viento lo llevara: ahora es mía. No sabía por qué lo dijo. Las palabras simplemente salieron, feroces y seguras, como una marca quemando su propio corazón. De vuelta en el Lesiam, Soledad vio a la muchacha medio muerta y se santiguó 3 veces. Señor Caleb, usted trae problemas a casa, murmuró la vieja mexicana. Tal vez, respondió él, cargando a Elisa hacia la casa, pero estoy cansado de dejar que los problemas ganen. La acostaron en el cuarto de huéspedes que no había recibido visita desde que la madre de Caleb murió al darlo a luz. Durante 3 días ella flotó en fiebre, murmurando en cheyenne y en inglés, llamando a una madre ya ida y a un padre que nunca conoció. Caleb se sentó junto a la cama más de lo que durmió, poniéndole paños fríos en la frente, dándole caldo a cucharadas entre los labios agrietados, susurrando la única oración que aún recordaba de la infancia. La 4ª mañana sus ojos se abrieron claros y oscuros como agua de invierno. Lo miró largo rato sin hablar. Finalmente graznó: debiste dejarme morir. No dejo morir a los inocentes, dijo él. No en mi tierra. Nunca más. Ella volvió el rostro hacia la pared. Ahora vendrán por ti. Pique y el Barceta. No pierden lo que marcan. Que vengan, dijo Caleb, y por primera vez en 20 años los ojos grises ardieron. La noticia corrió más rápido que un incendio en la pradera. La maestra mestiza vivía. El viudo M.C. Kenna la había bajado y la había reclamado como propiedad. La gente decente chasqueaba la lengua y predecía sangre. Los jinetes del Barceta afilaban cuchillos y limpiaban rifles. El sheriff Mallory cabalgó 2 veces a hablarle con sensatez a Caleb,
Pero cada vez se fue con solo polvo en las botas y la inquietante sensación de que Caleb McCann se había convertido en algo más duro que el granito de Wyoming. Elisa sanaba despacio. La cicatriz de la soga quedó morada y brillante alrededor de su garganta como un collar cruel. Intentó irse del rancho la primera semana que pudo ponerse de pie, escabulléndose antes del amanecer con solo el vestido prestado. Caleb la encontró a 3 millas por el camino, descalza y temblando de frío. ¿Huyes de mí o de lo que te harán por mí?, preguntó con voz suave. De las dos cosas, susurró ella. La levantó sobre su caballo sin decir más y la llevó de regreso a casa. Esa noche, sentados junto al fuego, ella le contó todo, como su madre había muerto de fiebre cuando tenía 7 años, como la escuela de la misión le había pegado hasta sacarle los Cheyenne, como había llegado a Crooked Fork soñando con enseñar a leer a niños sin importar el color de su piel. Como el capataz del Bar Z la odiaba porque ella se había atrevido a corregirle la aritmética delante de los niños. Como los pequeños odios crecen hasta convertirse en sogas grandes. Caleb escuchó sin interrumpir. Cuando ella terminó, con lágrimas brillando en sus pestañas, él alargó la mano y tocó con el pulgar áspero la cicatriz de su garganta. Maté hombres por menos de lo que intentaron hacerte, dijo en voz baja. En la guerra. Buenos, malos, no importaba. Dejé de contar después de un tiempo. Volví a casa y pensé que había gastado toda mi misericordia. Miró las llamas. Resulta que aún me quedaba un poco. Las semanas se convirtieron en meses. Elisa se quedó. Primero se dijo que solo sería hasta que pasara el peligro. Luego admitió que el peligro nunca pasaría del todo. Empezó a ayudar a Soledad en la cocina, enseñándole inglés y aprendiendo español. Cosió camisas con puntadas pequeñas y perfectas. Cabalgó por el campo con Caleb al amanecer, su risa asustando a las alondras hacia el cielo. Y algo cambió en la gran casa de Lesiam. Las lámparas se encendían más tarde. La mesa tenía 3 platos en lugar de 1. El silencio que había vivido allí 20 años comenzó a irse, cuarto por cuarto. La gente lo notó. Algunos asintieron con aprobación. Más movieron la cabeza. El predicador citaba escrituras sobre mujeres extrañas. Las madres apartaban a los niños cuando Elisa entraba al pueblo por provisiones. Pero nadie volvió a ponerle una mano encima, no mientras la sombra de Caleb McCann se alargara sobre la calle. Luego llegó la noche en que los jinetes del Bar Z finalmente entraron. Eran 15, borrachos de whisky y de justicia propia, antorchas siseando en la oscuridad. Pique los guiaba, el rostro retorcido y malo bajo la luz anaranjada. Saca a la India, M.C. Kenna, bramó. O quemamos todo el maldito lugar contigo dentro. Caleb salió solo al porche, el Winchester apoyado con naturalidad en los brazos. Detrás de él, en el umbral, Elisa se mantenía de pie con un Colt que había aprendido a disparar derecho en las tardes perezosas de domingo. Buenas noches, Pique, dijo Caleb, tranquilo como agua de arroyo. Están en pasto del Lesiam, den la vuelta a sus caballos. Pique se rió. Un hombre contra 15. ¿Vas a morir por una puta mestiza? La voz de Caleb no subió, pero todos los hombres allí la sintieron en los huesos. Ya morí una vez, por dentro, hace mucho tiempo. Esta noche estoy vivo. Y ella no va a ninguna parte. Por un latido solo se oyó el viento y el chisporroteo de las antorchas. Entonces otro sonido, cascos, trueno desde la loma norte. Jinetes bajando la pendiente, 20, 30, más. Rancheros que habían perdido terneros por los cuatreros del Bar Z, granjeros cuyos pozos habían sido envenenados. Una docena de cheyennes de la reservación que habían oído que casi colgaron a su hermana. Hasta el Sheriff Mallory, sin sombrero y serio, cabalgando a la cabeza. Se desplegaron a ambos lados de la casa, rifles reluciendo. El viejo Jensen, del rancho Dry Creek, escupió y dijo, estamos hartos de que los de Pique decidan quién vive y quién cuelga. Los jinetes del Bar Z de repente parecieron pequeños. La mano de Pique se movió hacia su revólver. Caleb negó con la cabeza, casi triste. No lo hagas. Pique no lo hizo. Las antorchas se apagaron una a una en el polvo.
En menos de un minuto los hombres del bar Z cabalgaban de vuelta, con la cola entre las patas, y la noche los tragó enteros. Después, nadie recordaba bien quién empezó, pero alguien comenzó a cantar, primero bajo, luego más fuerte, un viejo himno sobre la gracia asombrosa. Voces se unieron, blancas y rojas y mexicanas, ásperas y cansadas y verdaderas. Elisa estaba de pie en los escalones del porche, lágrimas corriendo libres por su rostro, y cuando Caleb alargó la mano hacia la suya, ella la tomó sin dudar. Años después, la gente aún hablaba de esa noche, de cómo el territorio cambió un poco porque un hombre cortó una soga y desafió al mundo a hacer lo peor. Se casaron en primavera, bajo ese mismo álamo. Elisa llevaba calicó blanco y una sonrisa lo bastante brillante como para avergonzar al sol. Caleb llevaba los mismos ojos grises y callados, solo que ahora tenían luz en lugar de fantasmas. El predicador que antes citaba advertencias ahora citaba a Ruth, a donde tú vayas, yo iré. Construyeron la escuela más grande, justo allí en tierra de Lesiam, y niños vinieron de millas a la redonda, blancos, cheyennes, mexicanos, todos aprendiendo lado a lado. Elisa les enseñó letras y números y, lo más importante, que ningún niño debería colgar por quienes fueron sus padres al amarse. Y cuando la gente le preguntaba a Caleb por qué había arriesgado todo por una desconocida, él se encogía de hombros y decía, no era una desconocida. No después de ver sus ojos. Era la parte de mí que creí que la guerra había matado. Resulta que solo necesitaba que le cortaran una soga y mucho amor terco. En las noches tranquilas los encontraba sentados en el porche, la cabeza de ella sobre su hombro, el brazo de él alrededor como si siempre hubiera estado allí. La cicatriz de la soga se había desvanecido hasta una línea plateada fina, apenas visible a menos que supieras dónde mirar. Y si le preguntabas a Elisa que recordaba más del día en que casi murió, ella tocaba esa cicatriz y sonreía suave. Recuerdo el sonido de un cuchillo, decía, y un hombre que me miró como si ya estuviera en casa. Porque a veces lo más valiente que una persona puede hacer es cortar una soga, reclamar una vida como propia y pasar el resto de la suya demostrándole al mundo que estaba equivocado, un latido de bondad a la vez. Y al final, el amor no solo salva al que colgaba. Salva al que se alzó para cortarle la soga. Ese era el evangelio que predicaban en el Lesiam, sin palabras, cada día que el sol salía sobre Wyoming. Y el álamo se alzaba alto, sus hojas susurrando al viento, testigo de que incluso la soga más fea puede convertirse en el lazo más fuerte que jamás unió dos corazones. Para siempre.